Abarimyi b'umuceri bo muri zone ya Rukaramu komine Mutimbuzi intara ya Bujumbura barababazwa n'uruhombo bagize muri ririma riherutse biturutse ku mbuto mbi baronse. Aha bagatanga akarorero k'umwavu bakoresheje kuva bakibadika umuceri kugeza muri iki gihe c'iyimbura. Nyuma y'imisi 21 mu gihe tubagejeje kurapika umuceri muri metero 65 ku 50 umuntu acatora ibiro 75 vy'ifumbire y'agataka NPK mu gifaransa. Abenshi bayita ibagara tora n'ibiro 25 ifumbire ya ire tosahaza umuntu agaca ashiramwo. Tumaze kubikora gutyo turindira ukaca ushiramwo abakozi bakabagara, bahejeje kubagara ukaca wongera ushiramwo ibiro 75 vy'iyera ariyo ire n'ibiro 25 y'agataka NPK. Bafatiye rero ku karorero k'uburyo bakoresheje mu kugura ifumbire, baranavuga kandi ko batabona iyo bazokura amafaranga ngana n'umuriyoni n'inusu asanzwe arihwa mu gukota umurima w'umuceri. Ibiro 25 vy'ifumbire y'agataka NPK uri mu mafaranga ibihumbi 38 ifumbire ya ire y'ibiro 25 iri mu mafaranga ibihumbi 28. Iryo fumbire ihingurwa n'ihinguriro FOMI. Ibaze rero uyu mwaka igice ca kabiri sezobe umurima w'umuceri wakotwa umuriyoni n'ibihumbi 500 imetero 65 ku 50 ukaca ushiramwo abakozi kugadika ukaropika ukabagara. Abanyagihugu basaba umuyobozi wa SRDI afadikanije n'abahinga mu vy'indimo ko bobanza kwama basuzuma imbuto nshasha imbere yo kuziha abanyagihugu. Je tunashaka dusaba haza abahinga ku buyobozi bwa SRDI bwo bikorerako ukarungika abagronome ya koperative zifise umugronome mungabo kuvuga tutiyamara ibintu mu bigenze gutya nta na kimwe bavuga bo no kwicara mu ntebe gusa bakirira amafaranga no kugira ku mamoto babahaye mu gice kiza c'umwaka uza babe bateguye imbuto nziza atari bariko baraduhereza ikidutera uruhombo runini. Ubu rero twari tugiye mu nza umuceri wazimba. Mu ruganda rwa radio RPA twagerageje kurondera Felix Habonimana umuyobozi mukuru w'ishirahamwe SRDI ariko akaba atitavye telefone yiwe ngendanwa.